So pasti ada. Lalu jelema dini asal lawak-lawak. Tiang taler puniki ngiring-ngiring pun kalau titiang, Ratu. Nah, nggih, beras, nggih, beras, Rai. Iya, dah. Halo, halo. Gusti Patih. Terus tiosan puniki wénten kayangan ruwin. Panggih titiang nu patuh kados petiosané ijeng gentih murub. Panggih titiang Gusti. Titiang itu. Dari was-was kok ada mesimang-simang, ya to togog apa jelema to. Titiang mingak nika to. Dut. Cek. Cek. Tolih, tolih, to togog to. Iya, beli. Udah, udah. Jelema nika. Oh. Jelema lua. Jelema lua ajak dua. Lua tu. Ah, benar. Oke, Dut. Oh, becik kan? Oh, becik. Neh, les. Meganti nika tu. Kat kapal lagi tu. Apa ni? Oh. Iya. Ya. Cang sing percaya, jai wigil seken matan tu nak luh apa kéngkén. Dan percaya mesti. Dari wah. Boleh beli, boleh beli. Ya, oke. Nah, tatasan. Gabli, gabli. Hai. Sut. Hai, yang mana? Yén ajak cing odot, to. Takon malu. Balen, Mas, jelema apa togog? Balen dia niki. Balen jelema apa togog to? Lan. Oh. Cotot niki, Bli. Wani ke dia. Kajak sing wani. Wani sing wani. Pupus kénten, Ratu. Eroh moy. Eroh, eroh moy. Ini ada eroh moy. Rai ulap saja, saja mantan, tawang. Saja, lo. Puniki wantah manusa, Gusti. Lemo. Lemo nika. Oh, duh, duh, duh. Oh, Bli. Duh, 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 duh. Beli dulu, Bli. Jangan luh, Bli, jani. Nah, ini cihna ciri, duh, duh, duh. Dong ujang atau anak luh jak dadua dini di kayangan dalem. Sing bisa ngereh dini bisa ngeliak itu. Duh, duh, ya. Wah, takon. Ini sudah. Dong ujang ada beli petang-petang anak luh dadua. Woi! Lu jangan ini, ini, ini. Nya kejeng kece, nya kejeng kece. Hei, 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 oh, oh, balik ya tuh. Galak tuh, galak, balik ke dia tuh, merah. Jangan gitu, jangan metakon. Belah, nak metakon, cai tahu. Ah, metakon jangan keren goren, no. Oh, belah metakon, mo. Iya, iya. Medati makaruan. Tambahan saja suara, Rai. Aja lo. Deni. Celapa, celapa. Oh, tuh, tuh, tuh. Jadi, yén muni tuh luung itu, tuh, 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 aku panjang rengkiang. Masa? Yén tuh jangan celana dong. Masa cang orang celapat-celapat? Tas tuh, tas tuh. Don, sekenan, sekenan usulin mau. Luh, luh jak dua, jang dini mejujuk jak dua di kayangan dalem nih. Para busan tiang negak kenyel beli jani tiang mejujuk. Beli, beli, titiang wantah Widya. Widodari niki. Beli, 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 beli. Tinggal malu, tiang wantah. Aken sulase para titiang. Nugraha Gusti Patih, niki wantah Widyadari, ané ri niki to, ané madan Kén Sulasih. Yén tiang dadari Kén Sulasih, yén niki Désa Dai dadari sul sepatu. Nah, terus jelek-jelek nyamo nah. Titiang ané madan Nang Rada. Nangnya lah dan beliau. Nangnya, nangnya. Nangnya. Ya, madan Nang Rada. Oh, Nang Rada. Inggih. Punapi? Rai. Tepuk nyi. Iya. Adi ada lelawah di bungut. Oh, khususnya lelawah tuh. Apa? Kumis jadi-jadian. Oh, kumis tuh. Berani. Apa tuh orang Bahasa apa? Bahasa apa? Bahasa apa tadi? Bahasa Inggris. Oh, dah rayu, dah rayu, dah. Widodari beda ci biar man Melayu widodari. Bayu. Oh, Bayu, oh, Bayu. Ayu, ayu mesti. Sing. Eh, Dot, kira kata dia, Dot. Ayu. Ci makelo jomblo sing nganten-nganten lah kata Pak. Ayu. Eh, cewek. Ayu. Tuh, kita udah orang masih jomblo, masih gitu. Oh. Ayu, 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 pesuan jaru sana super ya. Suara Iwan. Eh, Dot. Eh, ini sing itu. Bisa membunuh tanpa menyentuh. Wih, kengken dong, Bli. Oh, yang beli bisa orang kangen tanpa bertemu. Iya, iya. Panawang, tuh, kedua ganti, Panawang. Tuan banjir jadi gitu. Ayo. Adian kana-kana luung rasane ketemu di jalan. Luung, luung rasan ketemu di jalan super. Zaman jani tawangi lagi. Nah, sing nyak lelaki yang alih mulih harus pang di jalan iraga ketemuan. Nah, mula gitu. Oh, sing tawang jak rerama tenan. Ku pasang tawang. Oh, mulih ngaba belingan, mara nak teka rerama. Oh, nyak cang beling. Ini zaman. Nyak cang beling. Sing ke. Weh, dona, dona pojok-pojok ke. Ai beling. Eh, beli. Dona beli menilai dari cover na beli. Terus kita jegak kadang di tiang. Masa kanti sing nyidang melingin? Lanjut. Yang gitu gending, kene gending. Kenapa gending? Kenapa gending, gending, gending? Kadang-kadang buah bonine biu kayu. Eh, kadang-kadang. Bajang-bajang cara jaine suba layu yang nak tua. Aduh. Aduh, benar, Bang. Potongan cara ring. Cang orang anak tua. Nah, balik. Nda cang awak, awak beli memunyi. Orang tiang bajang semaji. Nyelekan anak dogen bisa. Tusin tahu, saken dewek aditi. Oh. Oh. Kau liu aja supporter main. Jaja sela sumping keladi, biu kayu nasak lelima. Suba tua nu masih demen melali, sabilang pesu ngaku nak tuna. Eh, Ruman. Ah, ngerti gak tuh? Konen mau wibawa di Banjaranyar. Konen kawan. Tumben jani ada nak luh jeng mati pitu lah, kawan. Biasa kan, telung rebut, telung nanti bungkam gitu. Eh, lo, ciut burung lah, lo. Rai, ada nak cenik kapat-kapat main, not. Halo? Neng Ujang mau pempes. Iya, Ratu. Dong sing tawang na sing pempes, lu. Apa, Man? Ini penegul kedis. Oh, penegul kedis. Oh. Kedis apa? Kedis apa? Kedis perkutut. Eh, Mang, kita perkutut munyi kali, lo. Mang, munyi kedis perkutut dah. Sing. Sing munyi perkutut itu. Apa dia? Ah, udah. Odok geru. Geru. Beli lagu ané seken, nah, kayak rayunan, lagu ané seken kayak rayunan. Apa? Rayunan. Eh, nawang rayunan. Loh. Apa? Ngamah rayun tuh. Oke tuh. Rayu. Oh, rayu, gitu maksudnya. Halus juga. Apa gitu? Apa soalnya? Bahasa rayu. Rayu jadi yang jadi rayu, rayu, rayu. Soang caling tuh, Adi. Soang caling. Oh, ini ada nih. Boleh, boleh. Oh, tuh Adi ya. Halo, tuh Adi lo. Ayo, ayo, dekat lo, dekat lo, dekat lo. Kacil, yang tadi pakai matris yang masuk gendeng. Oh, jadi yang ini, Ayo, Li. Jadi, lautan, lautan. Li, goyang, jadi tuh. Oh, Li. Hai, cewek. Hai, cowok. Ih, cek potongan itu. Aduh, aduh, percaya, percaya. Oh, tonden. Tonden bangun. Gelah kenyem manis. Marai manis orang kenyem gelah to, Angi. Permen bungutnya lo. Ngelah bangkiang ireng. Arai, satu tomen namoning rayu bangkiang ca orang rengkiang. Nyén, nyén ané ngelah bangkiang rengkiang, nyén ngelah ané semu manis, sekali madu. Susu nyangkih nyo gading kembang. Arai. Apa gitu, Ji? Nyok, nyok, nyangkih aja becak-becak kau. Maro tulis gading cang nyo. Bangun lo, bangun lo. Apa nih, Kadu? Cuwuk, dong. Apa sih, macam apa? Cuwuk isine. Cuwuk, nika. Cuwuk katos. Oh, iya. Aduh, nika kenapa, Cina? Katos lah, nu perawan kéngkén. Pasti begal ya, nih. Begal. Bencong kagak. Ada. Olah, lu cangkem nang orang begal, begal tuh ibi ya. Di Bung Tomo beli ya sana. Wah. Bayar sekarang lima kali mah jujur ngangah, Bu. Ih, sing level ya. Dut, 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 Dut. Ini mesti mati saja ya ke Bung Tomo, Dut. Sing ke Bung Tomo, cang ku ke Panjer. Oh. Yo nak maro dimulai paling cang, metakon cang nak lo nak manis sing jalan tuh. Oke. Gek, gek. Di mana ya ke Tabanan, maro cang gitu. Ya, dop bungut cang. Dop. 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 Gua cekek. Maro buka mekadek. Nah. Sing jak beli celeng mekarung tuh. Nah, gini ya. Apa? Ada nak istri yang begitu. Nggih. Gelah truna. Nggih. Lenu jomblo sing ngelah rabi. Nah, rabi nggih. Bang Dayan mengejar jagat di raja. Nggih. Lah kriana patih Minang dadah. Aduh, patut tiang ki pedaging kisah ratu. Ané mangkin punapi antuk bana prasida niki tut ada semangat rabi. Nika kenahan ring arang kepatihan. Nggih. Mapan sang ngawrat wenang kesanding antuk rabi. Rabi patut pisan. Lah kena tut. Nah, sejaan. Duh, Déwa Sang Lista Ayu, Déwa. Né jani nah, mati sing kéto ja beli. Bang, nyak Déwa kadi rasa ajak beli. Kéngkén Rai, mumpung iraga matini ajak dua nu jomblo. Sing pas tuh. Patut, patut pisan. Terima gén lo cinta yo lo. Jek nyak gén sing kéto. Nyak gén lo. Engkén, nyak. Beli, kéto ya tiang. Yén kéto ya bebaosan beli ya, nagih nyén paukudan titiang. Menapa kan tagih Déwa? Mas pipis asal ngidang orang kan. 100. Awak kan titiang mesti batik, titiang makin udah. Ayo, nanti. Tuh, tuh, tuh. Ikin. Saja seken sakaning, seken, seken, saja, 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 seken, kena ikin di Gusti bagian tiang, ah. Ya, saja seken, ikin, apa kan lagi? Mas, perak, mas, pipis, ada cek badoh. Elah, cik itu tuh. Coba dengar. Cik itu kan. Beli, mriki dumun. Sakanan yén beli mirengan bebaos titiang, boya ja titiang nagih mas arta. Boya nyén beli. Ada nyén pinunas titiang ai. Asik. Menapa tadi Déwa to cek besik? 100.000 cek orang. Wantah sambuk nyén beli. Aduh. Tuh, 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 tuh. Kenapa ya sambuk? Sambuk lagi, tuh, tuh, tuh. Udah terang lagi, udah terang. Udah terang, udah kuinta, kalau udah arep cek ini gaya tuh, tuh mesti kali makin arep order, telepon. Udah sambuk tuh, tuh. Di Pejaten sing kuat sambuk. Aduh, cek jeding tuh. Jantos dumun. Napi nika sambuk nika? Menapa sambuk? Sambuk nika. Sambuk ané makupak tiga. Tagih titiang sareng beli. Aja makupak telu. Makupak. 5, 15, 10. Makupak utus presiden dodo atur cek. Oke, pengisan apa nih lagi? Dodo, dodo, makupak utus lagi. Nek gaito. Uning beli napi? Sambuk makupak tiga nika. Mana cek pada cuk sambuk makupak tiga. Wantah pungalan Prabu Aranya. Aduh. Anggon titiang nyejekan batis ritatkala titiang makrek kami sareng beli. Kéngkén beli. Sekarang besar, aduh. Wéh. Iya. Iya. Oh, Rarung cai ngandika. Né sing ada lénan Nyai Rarung anték-anték walu ranting mirah. Dong kéné kawis ayané Ratu. Gelah suba nawang Nyai sing ada lén wantah anték-anték walu ranting mirah. Né ané madan anték-anték walu ranting mirah ané prasida jagi pacang ngrejek jagat Kediri Raja. Prasida wetuang ané madan rug jagi jagat Gusti Patih. Yén sing da cai nglarang punang udah setegal, cekeng makedék-kedék. Jak sing ngidang pangulang. Dong né, awis sisan nyainé, ulian melajah, ulian kéngkén ané madan budak setegal anu lénan. On, suan jadi. Éh, madri cai. Éh, cai, madri cai. Olah aluk, cai nagih waké kéto. Nyén kadén cai waké. Waké wantah I Luh Rarung, sisia paling andal di jagat Tirah pang cai nawang. Wong sandan sesuai bungut cainé, cuy. Yéh, Nyai Rarung dong gedé satuan cainé. Cetokan kawis ayan to, ling di kanang budin to. Éh, Nyai Rarung. Bos seken Nyai melajah dija ulian meli, ulian pepelajahan jani pesuan ni Patih Madri. Oh, tuh, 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 tuh. Anu cén gelaran cai, ulian melajah pun sastra, ulian pemelajah meli. Tau tadi, ané madan Patih Madri. Jagi pacang mabéla pati dini di Panegara Kediri Raja. Tau kan? Madri cai. Da nyén cai makirig satapak. Édéngan jani kawisésan cai, centokan-centokan dini. Iya nih gitu. Jalan. Lawan, lawan. Gusti mangkin sing kaya Gusti Patih. Dané wiakti pradnyan wikan, mungkin kesaktian ané madan Rarung. Wéh, tau lurus. Dosa mangkana ari satu ratu enak mangké. Sasadia. Luh, Rarung. Mara moné Nyai suba kéné, Luh. Pacang pocol Nyai nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari, Luh. Bangunan-bangunan iba Nyainé, Luh. Iya. Jangan kan Pak Madri, Luh. Bangunan-bangunan iba Nyainé, Luh. Samangkana ri kawis ayan to. Cuy. Yéh, Nyai Rarung. Dong ngamuni, Cai. Éh, Nyai. Éh, dong moné pemelanjaan pengliakan Nyainé. Ulian dija melajah, ulian meli. Éh. Don mai ka Kediri Raja nyentokan ané madan kawisésa pesuan. Anu cén paling luwih jani suba édéngan dini. Ni Patih Mantri, oh, lautan. Patih Mantri, ni, ni, ni. Oh, terus sesanan, batur ini, terus ni, suba ngaranang ané madan édéngan lautan. Jantos malu Mantri, don nyén cai kenal. Jani waké kal maganti rupa. Tekep-tekep songjit cai. Lautan. Sing perlu nekep. Sing bungah cai mati jani pati. Dadi apa? Wéh, pesuan. Dadi apa? Dadi kapal terbang. Helikopter. Lautan. Ih, jantos, jantos, jantos. Ih, Patih Mantri suba sayaga. Laksana! Foto Gusti Dodono, ampunang sayaga Ratu. Yatno, yatno. Tios puniki.